tsis paub li tiag. Wb tuaj wb qho ces wb twb tsis nyob hov ces hnov txiv Suav hu teem lawm xwb los txog ntua pem tsev ces kuv mus tuaj kiag tod xauj ces pom ntshav liab vog hauv os, lub tsheb thiab cov taws yeej nyob puag nkaus kwj tsev ces lawv yeej twb tsis dawj cov hau ces lawv cia muab tib neeg rho kiag thauj tuaj lawm xwb. Poob twb tsis siab heev na, ntshai muaj ob tsim txhais ntau ze peb tsim li xwb tab sis mas niag qis ti li, ti ti li, tsis tau kev khiav li. Ib nyuag qhov nqaim nqaim hauv kav muaj kiag ib nyuag tsim no xwb. Ti ti thiab twb tsis yog ntawm ntu kwj tsev da dai ho qhov nyuag uas tus kwj tsev tuaj kiag kawb quav kiag rov qab ua tod ntawm lub kaum tsev thiab. Es nws cia li poob kiag los rau hauv, ib cuam lub tsheb npog nkaus rau hauv. Wb tuaj khav ntawm no Nyab Laj tias, nag hmo Nyab Laj coj xiam tag thiab, lawv coj khav tsom ciav tag tsum eem tag lawv muab coj los mus. Thaum tsaus ntuj tus tseem khua tom no hu kuv mus, nws muab ciav tim maiv teev rau kuv saib, nws hais tias, koj tus tub no tes hais rau koj txiv, nws lub taub hau ntawm sab xis no zag qaum taub hau uas zaj pob txha ntawm no tu ib zag lawm, tu ib zag, txeev ib zag thiab. Saum lub tiaj taub hau no nws muaj ib co ntshav tuag khiav nyob rau saum no thiab rau sab laug no muaj ib co ho los rau ntawm lub hauv pliaj no muaj ib co, Nyab Laj tias khiv nauv no na, khiv nauv no ntshe yuav yog cov cua uas tseem raug es cov dej faj siv ko nkag los rau ntawm no. Li ntawd lub qhov ntsej sab Nyab Laj tias tu pob txha tes tsam no los ntshav yeej pheej los, pheej nrog kua ntshav tsis tu ho. Lub qhov ntswg no los kua ntshav tsis tu ho, ntawm lub qhov ncauj los ib chim noos, yuav nti qaub ncaug yuav noos tej no ces yeej ntuav tej hawv tej hawv ntshav los li. Sab sab, Nyab Laj tias yog chấn thương sọ não, Nyab Laj tias chấn thương sọ não no ces yog raug mob rau lub paj hlwb no loj dhau lawm. Ces Nyab Laj thiaj tias qhov uas hais rau koj, qhov zoo thiab tsis zoo ces sib npaug lawm, 50 thiab 50 xwb. Kom cov hauv tsev tshuaj no ces tsis muaj cov tshuaj zoo uas yuav los mus ntaus kho tau, lawv tsuas muaj cov tshuaj hauj sim xwb. Yuav kom kho tau no ces yuav kom pab tau nws lub paj hlwb ho me ntsis no ces yuav cov uas sab nraud, yuav cov tshuaj sab nraud los xwb no ces cov tshuaj ntawd kuj tsis muaj thiab, teem puag Haj Nuim tuaj xwb. Ib hnub no ntaus tsib thauv, ib thauv ko yog 600 txheeb no, thiaj kom lawv muab tau me ntsis, tshuav plaub thauv no, tshuav tsib thauv no thiaj muab ntaus nag hmo ib hmos rau tsam no tshuav ib thauv lawm xwb. Hnub no tsaus ntuj thiaj tuaj ib co tuaj no ces hab yuav ntaus peb hnub li no. Tsis paub tias puas yuav haum thiab, Nyab Laj tias cov koj mas pab tau me ntsis tab sis mas qhov uas yuav pab tau saib puas haum ib xwb. Yog haum no mas thiaj li pab tau, ho yog tsis haum ces qhov ntawd lawv twb tsis paub tab thiab. Ces yog tias nag hmo nyuam qhuav raug no ces tus tib neeg cov roj ntsha ko haj tseem tshiab thiab tsis tau nkoog heev thiab tsis tau mus thoob rau lub taub hau ces tej zaum tus tib neeg tseem meej pem los muaj. Ho yog ib hnub ob hnub mus hais tias cov tshuaj tsis zoo pab tsis tau no ces yuav muaj cov ntshav tuag ko nkag thoob lub taub hau ces tus tib neeg ko ntshai yuav tsis meej pem los tseem muaj. Qhov uas yuav muaj teeb meem txog rau txoj sia los tseem muaj. Tus tseem khuas no, tus npab xis zoo tseem khuas nyob tom, tseem khuas nyob tom foom tog nws yeej hais meej meej ntawd. Nws yeej tias tsuas yog pab tau li 50 50 xwb, qhov zoo thiab tsis zoo ces qhov ntawd nws kuj pab tag kev li ntawd kom muab tso rau nws kho no thiaj muab tso rau hov. Nag hmo tuaj npom hiam los tsis muaj, npom hiam tag rau 2019 thiab peb lub xav los tej laus ua li cas ua tsis tau cov npom hiam ho zoo thiab. Ces tsis khawb, khawb tab sis mas xyoo 2020 tsis tau na. Ces tsis tau npom hiam ces nag hmo mas nug peb tsom tom no tsis muaj nyiaj, lawv tias tsis tau ces lawv nawm ib tsom thiab ob tsom npom hiam no ces nag hmo tuaj ib nyuag lwm ho twb yuav cov tshuaj muab xam twb tag li muaj xya yim tsom nyiaj, hnub no mam kom ob tug nyuam tuaj mus ua npom hiam pem txheeb hu, mam li nqa tuaj. Tsis paub tias Tsam no mas ntaus tau ib kiab xeev yom. Kuv tus nyuam mas tsam no nws lub qhov muag qheb tsis tau li lawm, qheb ka yeej tsaus nti tsis pom kev li lawm, tsaus nti tsis pom kev lawm. Txhawj mas tsam saud muag tu, tu zag pob kub no mas ntshai lam cov saud muag no hlab ntsha no lam tu mas qheb tau tab sis mas nws yeej tias tsaus ntuj nti xwb tsis pom ob tug no. Cia neb puav saib puas zoo me ntsis, hab tej ntawd puas xam lub qhov muag puas rov qab kaj tuaj xwb, hais tias tsis kaj mas tsis pom qab yuav hais zaj twg li. Txawm yog mas tsis paub hais zaj twg li. Ib ntsais muag xwb tiag, yus yeej tsis paub tom ntej li, tos nco tias cia li ntawd xwb. Xib Ntsuab Xwm lub mas mlos kiag ib qho ntawm qhov pob ntseg uas lub tuj lub raug ko to. Raug kiag ib qho to tias nim no qhov ntawd yeej pheej mlos nplees sub no tias zoo nkaus daim thooj pob txha ho ntsoog lawm. Zoo lawm tab sis mas nws ntsoog lawm tias nias no tseem pheej sau sau mlos mlos. Koj saib ua li ntawd Xib Ntsuab Xwm nws ua li ntawd tab sis mas koj cia nws hais lus ntau ntau ib tsam ces nws cov lus tsis tshua meej pem lawm los hos. Nyuam qhuav pib hais mus ib me ntsis mas nws hais tau yog yog tab sis koj cia hais ntau ntau ib chim mas nws cov lus yuam kev thiab muaj ntsis, peb hais muaj ntsis nrhiav nrhiav lus na. Yav tag los mas 95 feem pua mas nim no mas tau 70 feem pua lawm, yuav poob li uas ib hov ntau lawm. Ces yus ntsia tus tib neeg tsis ntse npaum li thaum hov lawm, nim no muaj ntsis nrhiav nrhiav lus lawm.